أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk hadir ke masjid yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama menunaikan salat fardu subuh berjamaah. Kemudian kita duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai raudatul jannah, taman-taman surga di dunia. Mudah-mudahan Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai raudatul jannah. Amin ya rabbal alamin. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Alhamdulillah, mudah-mudahan terus sehat dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita sambung pengajian kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah kita. Dah masuk ke bab yang ke-51. Kalau minggu yang kemarin kita bahas tentang bab yang ke-50 tentang bekam Rasulullah SAW, dan kita lanjutkan ke bab yang ke-51, nama-nama yang dinisbatkan kepada Rasulullah SAW. Nama-nama yang dinisbatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jemaah yang dirahmati oleh Allah sekalian, Nabi ini memiliki banyak nama. Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki banyak nama, banyak gelaran, banyak panggilan, kan? Itu menunjukkan bahawa keluhuran akhlak baginda, maka diberi gelaran-gelaran tertentu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka kita akan lihat apa sahaja nama-nama lain yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita lihat dua nama yang paling popular, yang sangat masyhur adalah nama yang pertama apa? Nama, bukan gelar, nama Muhammad. Nama beliau, nama yang paling popular ada dua yang sangat terkenal. Satu Muhammad, yang kedua Ahmad. Betul, Muhammad dan Ahmad. Dua nama ini sangat populer sampaikan disebutkan di dalam Al-Quran. Sampai disebutkan dalam Al-Quran. Kalau kita lihat kalimat Muhammad disebut dalam tafsir Al-Munir bahawa nama Allah menggunakan kalimat Muhammad 4 kali dalam Al-Quran. Berapa kali? 4 kali. Di dalam Quran ada nama Muhammad yang disebut sebanyak 4 kali. Selain daripada itu, Allah tidak memanggil nama dengan nama Muhammad, tapi diberi nama yang lain. Apa itu disebut dengan panggilan yang lain. Baik, 4 nama, 4 kali yang disebutkan nama Muhammad ada pada surah. Kalau kita yang pertama, surah Ali Imran ayat 144. Surah Ali Imran ayat 144, kan? Wa ma Muhammadun illa rasul, kan? Qad khalat min qablihi rasul. Nah, kalimat dengan dan Muhammad hanyalah seorang rasul, sebelumnya telah
telah berlalu beberapa rasul. Ini yang pertama, Allah gunakan kalimat Muhammad. Yang keduanya dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-40. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-40. Ma kana Muhammadun aba ahadim. Nah, kalimatnya kan, Muhammad itu bukanlah bapa dari seseorang di antara kamu, kan? Nah, yang keduanya surah Al-Ahzab ayat yang ke-40. Terus surah Muhammad, surah yang ketiga, surah Muhammad, surah yang ke-47 ayat yang kedua. Ayat yang kedua disebutkan bahawa di sini wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwal haqqu min rabbihim, kan? Dan serta beriman kepada apa yang diturunkan kepada Muhammad dan itulah kebenaran dari Tuhan mereka. Itu disebutkan kalimat Muhammad kali ketiga. Dan yang keempat masih juga dalam surah Muhammad ayat yang terakhir, yakni surah Al-Fat, surah ke-48 ayat yang terakhir, ayat yang ke-29, ayat yang ke-29, yakni Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda 'alal kufar wa ruhama bainahum. Kan? Muhammad itu Rasulullah. Muhammad itu adalah utusan Allah. Wallazina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama dengan baginda. Kan? Asyidda 'alal kufar, sangat keras, sangat tegas dengan orang-orang kafir, wa ruhama bainahum, dan berkasih sayang sesama muslim. Ini sifat disebutkan bahawa sifat sahabat Muhammad yang mengikuti Nabi SAW. Baik, itu empat. Baik, empat nama disebutkan nama Muhammad langsung. Surah Ali Imran ayat 144. Keduanya surah Al-Ahzab ayat 40. Terus surah Muhammad ayat 2 dan surah Al-Fat ayat yang ke-29. Ni nama Muhammad. Terus Ahmad muncul dalam Quran sekali. Satu kali dalam surah As-Saff, surah ke-61 ayat yang ke-6. Kan? Birrusuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kan? Dikabarkan bahawa disebutkan dalam kitab-kitab terdahulu, dan ketika Rasul itu datang dengan membawa seorang Rasul datang setelahku, yakni Nabi Isa, sebutkan akan datang seorang Rasul setelahku dan namanya ismuhu Ahmad, yakni Muhammad. Surah As-Saff ayat yang ke-6. Nah, ini hanya berapa tadi? Nama Muhammad 4 kali, nama Ahmad baru sekali. Selain itu, nah, bagaimana dialog Allah dengan Nabi-Nya? Baik, kalau kita lihat Quran, ni hebatnya Al-Quran. Kenapa saya sebut hebat? Sebab kalau Nabi Rasul, kalau anda lihat dialog, dialog, percakapan, perbicaraan Allah dengan para Nabi, Allah langsung memanggil mereka dengan nama mereka. Betul? Ya Musa, ya Isa ibnu Maryam, ya Yahya khudil kitabi quwwah. Nah, kalimat itu langsung disebut nama Nabi-Nabi tersebut, kecuali untuk Nabi kita Rasulullah SAW. Allah tidak pernah memanggil Nabi kita dengan kalimat Muhammad. Boleh cek Al-Quran. Ya Muhammad, ada apa tidak dalam Quran? Tidak ada, kecuali dalam 4 ayat tadi. Betul? Itu pun statement. Itu pun baru pernyataan, bukan dialog, bukan dialog. Tapi Allah gantikan apa? Bagaimana ketika Allah berbicara dengan Nabi kita? Allah gunakan kalimat yang sangat lembut. Apa kata Allah? Allah panggil nama Nabi kita, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi, ataupun ya ayyuhan rasul. Dua kalimat itu yang dipakai oleh Allah memanggil Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu menunjukkan apa? Nama Muhammad itu dimuliakan oleh
oleh Allah. Nama apa? Muhammad itu sangat dimuliakan oleh Allah. Maka jarang Allah memanggil nama Nabi kita dengan kalimat Ya Muhammad. Fahim dong? Fahim dong? Malah hebatnya nama Muhammad ini disebutkan dalam beberapa kitab-kitab. Saya berikan contoh kitab Imam Malik, kan? Dalam kitab Muqnil Mukhtaj, apa kata beliau? Aku mendengar penduduk Madinah, Imam Malik kan imamnya di Madinah, kan? Jadi aku mendengar penduduk Madinah mengatakan bahawa jika dalam satu rumah ada orang yang bernama Muhammad, apa dia? Jika dalam satu rumah ada yang diberi nama Muhammad, maka mereka semua akan diberi rezeki yang baik. Boleh faham? Jadi Imam Malik kata apa? Penduduk Madinah tu sampai beranggapan kalau ada satu rumah itu, dalam rumah itu ada yang satu anak namanya diberi nama Muhammad, maka Allah akan lancarkan rezeki pada orang yang dalam rumah tersebut. Allahu Akbar. Terus hadis yang lain pula, kenyataan yang lain, kata ulama yang lain dalam kitab Al-Qa'is, Ibnu Abbas berkata, siapa yang beri nama Muhammad, apa dia? Siapa yang beri nama Muhammad kepada anaknya, nanti di yaumil qiyamah mereka itulah orang-orang yang awal akan dihisab dan masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Terus barang siapa yang mempunyai nama anak, kan, memberikan nama anak dia anak-anak dan diberi nama Muhammad dalam rangka apa tadi? Kerana cinta kepada baginda, dalam rangka bertabarruk, apa dia? Mengambil berkah dari nama Muhammad, dia beri nama anaknya tadi, orang tuanya beri nama anaknya Muhammad, maka orang tuanya dan anaknya akan berada dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Ini hebatnya nama Muhammad. Beri nama Muhammad pun akan kita dapat berkah. Fahim dong? Bukan maksudnya antum ni nama cukup nama Muhammad, tak perlu buat apa-apa boleh masuk syurga lah. Maksudnya ni tambahan, bonus. Fahim dong? Bonus. Antum diberi nama Muhammad, terus antum pun akhlaknya, kan, terus berimannya, nah maka insyaAllah akan mudah masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Fahim dong? Fahim dong? Maka kami orang Malaysia, saya tak tahu di sini, di Malaysia tu sering kami iringkan nama, kalau ada satu nama pasti diselitkan nama Muhammad di depan. Contoh, Muhammad Ismail, Muhammad Yunus, Muhammad, kan banyak nama Muhammad. Kalau anda lihat nama-nama orang Malaysia tu banyak ada Muhammad. Fahim dong? Fahim dong? Kerana apa tadi? Kerana satu, nak dapat berkah atas nama daripada nama itu. Yang kedua, kerana satu tanda rindu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka beri nama yang baik kepada anak-anak kita. Fahim dong? Fahim dong? Baik, kita lanjutkan. Hadis nomor 366. Hadis nomor 366, ia berkata, Rasulullah SAW memiliki, Rasulullah SAW bersabda, aku memiliki beberapa nama dan gelar: Muhammad, Ahmad, Al-Mahi, kan? Terus Al-Mahi itu maksudnya sang pembasmi, sang pembasmi, maksudnya yang dengan kedatangan aku Allah Subhanahu wa taala membasmi segala bentuk kekufuran. Terus aku dipanggil Al-Hashir, yang menggiring, sang penggiring, yang mana kelak manusia akan digiring pada hari kiamat di belakangku. Dan aku juga dipanggil Al-Aqib, yang terakhir. Kerana apa? Tidak ada utusan setelah aku. Nah, ini antara nama-nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada namanya Mahi, ada namanya apa tadi? Mahi, Al-Hashir, terus Al-Aqib, kan? Ini nama-nama untuk Nabi kita selain daripada Muhammad dan juga Ahmad. Fahim dong? Terus aku adalah Muhammad,
Kan? Ana Muhammadun. Aku adalah Muhammad. Ahmad Al-Mukaffi. Al-Mukaffi maksudnya yang mengikuti Nabi sebelumnya. Al-Hashir yang mengumpulkan. Nabiyut Taubah dan Nabiyur Rahmah. Nabiyut Taubah, Nabiyur Rahmah. Ini antara gelar-gelar untuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka Imam Nawawi dalam syarah beliau Sahih Muslim, beliau berkata, sebahagian ulama menuliskan berpendapat bahawa ada 1000 nama untuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ada berapa? 1000 nama untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Kemudian beliau merincikan ada 60 lebih. Kan? Sebut saja Muhammad atau Mahmud kerana ia adalah sifat-sifat terpuji. Jadi kalau anda lihat semua nama-nama yang baik diberikan kepada Nabi kita Rasulullah SAW. Fahim dong? Fahim dong? Terus, kenapa disebut nama Nabiyut Taubah? Kenapa disebut Nabiyut Taubah? Siapa tahu? Jadi di sini dijelaskan bahawa lewat beliaulah Allah membuka pintu taubat kepada penduduk bumi. Tidak ada pintu taubat yang dimudahkan bagi penduduk bumi sebelumnya kecuali setelah Nabi SAW diutus. Kan? Jadi Nabi itu disebut Nabiyut Taubah. Kenapa? Kerana pintu taubat itu tidak mudah bagi umat-umat terdahulu kecuali setelah Nabi diutus. Terus Nabi sendiri adalah orang yang paling banyak beristighfar dan bertaubat. Sampai disebutkan dalam satu majlis, beliau sallallahu alaihi wasallam pernah mengucapkan kalimat istighfar sebanyak 100 kali. Dibacakan ucapan Rabbir firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Jadi Nabi walaupun beliau itu maksum masih lagi beristighfar. Berapa kali beristighfar? 100 kali. Faham dong? Ini menunjukkan bahawa Nabi adalah Nabiyut Taubah. Kan? Terus taubat ke Nabi kenapa juga? Kerana istimewanya untuk umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Taubatnya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah taubat yang paling cepat diterima oleh Allah dan paling mudah berbanding umat-umat sebelum Rasulullah. Boleh faham? Nabi kita digelar Nabiyut Taubah. Kenapa? Kerana keistimewaannya diberikan kepada umat Muhammad. Kenapa umat Muhammad ini istimewa? Kerana taubat mereka mudah dan cepat diterima berbanding umat-umat terdahulu. Contoh mudah kita banding umat Muhammad dengan umat Nabi Musa. Taubatnya sama atau beza? Sama atau beza? Beza. Kalau kita buat dosa bunuh, kita buat dosa berzina, buatlah apa-apa dosa, kalau kita bertaubat dengan taubat nasuha, diterima atau tidak taubatnya oleh Allah? Diterima. Tapi ini tidak terjadi kepada umat terdahulu kecuali untuk umat Muhammad. Dia berdoa, ya Allah aku minta ampun, ya Allah aku tidak akan mengulangi lagi kesilapanku, ya Allah. Dia berdoa sahaja dengan istighfarnya, kan? Dengan taubatan nasuhanya, taubat yang sebenar-benarnya, maka Allah akan ampunkan dosanya. Ini tidak berlaku kepada umat-umat sebelum Muhammad. Apa maksudnya? Umat Bani Israel contohnya, ketika mereka buat dosa menyembah sapi. Menyembah apa? Sapi apa? Sapi betina. Ketika Nabi Musa minta ampun kepada Allah, ya Allah beri ampun kepada mereka ni, maka apa kata Allah? Aku akan mengampunkan orang-orang ini dengan apa? Kalau mereka membunuh diri mereka sendiri. Lihat, dia buat syirik dan Allah kata apa? Aku akan ampunkan dosa syirik ini kalau dia membunuh dirinya sendiri. Faham tak? Boleh jelas? Coba bayangkan kalau itu terjadi pada kita. Kira-kira masih hidup apa tidak kita dengan banyaknya dosa kita?
Ataupun Bani Israel dulu ni luar biasa gimana? Kalau mereka buat dosa di malam hari, keesokan harinya di pintu rumah mereka akan tertulis dosa yang dibuat dengan bila dibuat. Malam tadi si fulan telah mencuri, disebutkan di pintu rumah orang yang mencuri. Kalau itu terjadi kepada kita gimana? Malam ni antum gosip, malam ni antum merampok, besok-besok bangun lihat di pintu rumah dah Allah tuliskan semua dosa-dosa kita. Gimana rasanya? Nah, pasti hidup susah. Malu apa tidak? Malu apa tidak? Malu. Nah, faham tak? Tak ada orang yang berani dekat dengan kita kerana dosa kita. Tapi untuk umat Muhammad, kerana Nabi kita itu Nabi Taubah, maka Allah tutup aib-aib umat Muhammad, dan Allah terima taubat mereka kalau mereka bertaubat dengan taubat nasuha. Faham tak? Faham tak? Baik, seterusnya Nabi kita dipanggil Nabiur Rahmah, kan? Kenapa? Semua tahulah. Kerana Nabi kita itu adalah suatu rahmat, kan? Rahmat untuk sekalian alam. Faham tak? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku utus engkau wahai Muhammad kecuali rahmat untuk sekalian alam, baik itu manusia, baik itu alam binatang, baik itu jin, semuanya Nabi kita adalah rahmat. Faham dong? Faham dong? Nah, bukan hanya untuk bangsa manusia, bangsa binatang pun Nabi itu sebagai rahmat. Contoh, kisah suatu hari Nabi pergi ke satu kebun, datang seekor unta. Datang seekor apa? Unta. Unta ni kurus kering, kurus. Datang kepada Nabi, Nabi pun langsung lihat, terus Nabi pun usap kepala unta tu, lehernya diusap. Ketika usap, unta itu pun meneteskan air mata, nangis. Unta itu nangis. Terus Nabi berkata, siapa pemilik unta ni? Siapa pemilik unta ni? Maka ditantang, anak ya Rasulullah, saya milik unta ni. Maka Nabi kata, kenapa engkau berlaku zalim pada unta ini? Sesungguhnya unta ini mengadu kepada aku bahawa kau ni beri kerja lebih, tak kasih dia makan. Apa dia? Kau bagi kerja berat untuk unta ini, tapi tak, apa yang didapat makanannya itu sangat sedikit. Contoh, orang yang kerja banyak dapat gaji kecil ataupun upah yang kecil. Maka unta itu mengadu, bayangkan, Allahu Akbar, unta itu mengadu kepada Nabi SAW. Maka Nabi kata, berlaku adillah, beri unta ini makan. Nah, Nabi sebagai rahmat. Faham dong? Untuk sekalian alam. Faham dong? Faham dong? Maka itu antara nama-nama yang diberikan kepada Nabi SAW. Dari sini apa kesimpulannya? Kesimpulannya adalah beri nama-nama yang baik kepada siapa? Kepada anak-anak kita. Jangan pernah beri nama yang jelek ataupun nama-nama yang tak ada maknanya. Faham tak ni? Nama-nama nanti kita sebentar lagi kita lihat apa nama-nama yang makruh, nama-nama yang dilarang, kan? Jadi beri nama-nama yang baik kepada anak kita. Faham tak? Faham tak? Baik. Selanjutnya, kalau kita punyai anak, siapa yang paling berhak beri nama? Siapa yang berhak? Orang maknya ke bapaknya? Maknya ke bapaknya? Baik, dalam Islam yang ada hak beri nama kepada anak paling berhak adalah si ayah. Faham? Si ayah muktamad, dia yang mempunyai hak mutlak. Isteri boleh beri saran, keluarga boleh beri saran. Faham tak? Boleh dimusyawarahkan, tapi hak total yang beri nama kepada anak adalah si A,
ayah. Fahim dong? Fahim dong? Jadi hak beri nama kepada anak dikembalikan kepada si ayah, kan? Kerana ayah adalah wali. Fahim dong? Maka emaknya jangan paksa harus beri nama ni juga. Kalau nak tetap haknya kepada ayah. Ayah boleh dengar nasihat. Oh, kalau nama yang baik boleh dipertimbangkan. Fahim tu? Ni dalam Islam. Baik, maka kita harus beri nama-nama yang baik kepada anak-anak kita. Fahim tu? Contoh, saya beri contoh. Di sini sebutkan bahawa anak Umar, anak Sayyidina Umar. Dahulu anak Sayyidina Umar dia ada anak perempuan. Nama anak perempuannya Asiyah. Apa? Asiyah. Maksud Asiyah itu apa? Perempuan yang bermaksiat. Perempuan yang bermaksiat. Maka Nabi dengar, ya Umar, tukar nama anakmu ni, namanya tak bagus, beri nama Jamilah. Beri nama apa? Jamilah. Apa maksud Jamilah? Hah? Cantik. Apa? Perempuan yang cantik. Fahim tu? Nah, kenapa Nabi tukar? Kerana nama itu sangat penting. Fahim tu? Membina karakter anak tersebut, kan? Terus ada juga seorang sahabat. Ni dicerita cucunya seorang sahabat, namanya Sa'id bin Musayyib. Sa'id bin Musayyib, dia berkata, dahulu kakekku, yakni datuknya, pernah jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi nanya kakeknya, datuknya, siapa namamu? Nama ana Hazan. Nama ana Hazan. Terus Nabi kata, la, nama engkau Sahal. Nama engkau Sahal. Tukarlah namamu kepada Sahal. Apa maksud Hazan? Hazan tu maksudnya keras, kaku, kan? Keras, kaku. Nabi kata, beri nama lain kepada engkau, tukar nama engkau, bukan ke nama Sahal. Sahal maksudnya mudah. Apa? Mudah. Langsung apa kata si Hazan? Ya Rasulullah, aku tak akan mengubah nama yang sudah diberikan oleh bapakku. Apa dia? Aku tidak akan mengubah nama yang sudah diberikan oleh bapakku. Maka apa terjadi? Kata Sa'id bin Musayyib. Siapa Sa'id bin Musayyib? Cucunya, cucu Hazan. Apa dia kata? Kerana datukku tidak menukar ketika Nabi menyuruh menukar namanya, dia tak nukar, maka perangai keras itu sentiasa ada dalam keluarga kami. Perangai keras ada dalam keluarga kami gara-gara datukku dulu namanya Hazan, keras. Nabi suruh tukar, tak mau, maka perangai keras tu ada dalam sila-sila keluarga, keturunannya. Tu dia pentingnya beri nama yang baik. Fahim dong? Fahim dong? Jelas atau tidak ni? Nah, ada ni yang agak lucu sikit. Zaman Umar ada seorang namanya Jamrah. Apa? Jamrah. Ada seorang itu datang, ya Umar nanya, siapa ni nampak macam orang baru? Apa nama engkau? Nama saya Jamrah. Nama saya Jamrah. Dalam bahasa Arab, Jamrah tu maksudnya bara api. Bara api. Terus Umar nanya, anak siapa? Anak siapa? Maka dia kata, nama bapakku Syihab. Nama bapakku Syihab. Syihab maksudnya cahaya api. Cahaya api. Terus Umar nanya, suku mana? Kabilah mana? Apa? Kabilah mana? Dia kata, aku dari kabilah Harqah. Harqah maksudnya panasnya api. Semua api-api ni. Dan terus tinggal di mana? Kata Umar, tinggal di mana? Saya tinggal di Harratin Nar, wilayah yang sangat panas. Terus bahagian mana ni? Kampungmu Harratin Nar di mana? Dia kata Zatil Lazo, bahagian yang sangat panas. Tengok, namanya bara api, nama bapaknya cahaya api, sukunya panasnya api, tinggalnya di tempat berapi, kan? Bahagiannya di bahagian yang sangat panas. Maka kata Umar apa?
baliklah segera ke rumahmu, sesungguhnya rumahmu sedang terbakar sekarang. Balik rumah, terang-terang rumahnya terbakar. Boleh paham ni? Maksudnya apa? Nama itu sangat penting dan mempengaruhi diri kita dan juga sekitar. Jelas? Cuma bukannya saya nak ngolok, nama-nama orang Indonesia ni luar biasa hebatnya. Orang Arab pun dengar luar biasa nama orang sini ni. Betul? Betul? Contoh. Mau saya contohkan? Tak payah saya contohkan. Kan? Namanya, lahirnya bulan April, namanya Aprila. Lahir bulan Agustus, namanya Agustina. Ya bu, betul? Anda beri nama, gitulah perangai dia nanti. Faham? Jadi kita dalam Islam disunnahkan untuk beri nama yang baik. Nama yang baik. Mungkin boleh antum dengan apa, kalau ada makna yang baik silakan, tak ada masalah. Tapi yang paling afdalnya antum beri nama dalam bahasa Arab. Ustaz, saya bukan bangsa Arab, bukan soal bangsa, faham ni? Bukan soal suku. Ni kita ikut syariat Islam. Faham tak? Beri nama yang baik, nanti di akhirat pun dipanggil dengan nama kita. Faham tak? Si Fulan bin si Fulan, itu panggilan nanti di akhirat. Coba bayangkan nama kita jelek, bagaimana perasaan Nabi kita? Nabi kita ajar, kan? Nabi kita ajar apa? Fa ahsinu asma'ukum, beri nama yang baik pada anak-anak kalian. Beri nama yang baik. Tapi kita beri nama yang jelek, nama yang tak ada makna, maka Nabi kita pasti akan apa ni? Kata umat Muhammad, tapi ikut aku pun tidak. Faham tu? Ni nama siapa ni? Bukan nama aku kali ni, bani ni umat mana lah hantar, kan? Maka beri nama-nama yang baik. Boleh apa tidak ni? Insya Allah. Jadi nama yang terbaik kata Rasulullah. Boleh seseorang beri nama dengan namaku, tapi jangan beri dengan nama panggilanku. Boleh beri nama anak kita Muhammad, tapi jangan beri nama panggilan Rasulullah. Nama panggilan Rasulullah kan ada Qasim, kan? Jangan beri nama Abul Qasim. Itu nama panggilan Nabi larang. Jangan. Tapi nama Rasulullah boleh. Muhammad. Faham tu? Dan di sini disebutkan nama yang terbaik adalah Abdurrahman ataupun Abdurrahim. Abdullah. Nama yang terbaik adalah Abdullah. Kenapa Abdullah ni? Apa maksud Abdullah? Hamba Allah. Jadi kalau anda lihat nama sahabat-sahabat Nabi, lebih 300 semua mula dengan nama Abdullah. Abdullah bin Ibn Abbas, Abdullah bin Umar. Betul? Nah, sebab nama Abdullah ni sangat baik sekali. Terus boleh beri nama anak kita dengan nama Abdurrahman. Ustaz, ni nama-nama dah tak keren, ya. Nama yang tak keren kata kita, kan? Apa pula nama yang tak keren? Itulah nama yang terbaik daripada Nabi kita SAW. Faham dong? Terus beri nama yang kait dengan asma Nabi SAW, asma Allah. Nama yang dikaitkan dengan asma Allah. Jangan beri nama Rahman sahaja, beri dengan kabilan Abdurrahman, Abdurrahim. Ada nama Allah, asma Allah, di depannya tambah Abdul, hamba kepada Ar-Rahman, hamba kepada Ar-Rahim. Faham tak? Terus boleh beri nama dengan nama sahabat, nama orang-orang soleh. Boleh, tak ada masalah. Nama para nabi pun boleh. Yusuf, ada kan Pak? Ada Pak Yusuf, kan? Walaupun beliau bukannya Nabi Yusuf, kan? Tapi akhlaknya, perangainya kan baik. Gitu. Faham dong? Ada nama-nama yang dilarang. Nama yang dilarang adalah nama-nama yang dalam bentuk penghambaan kepada selain Allah. Contoh, Abdul Husain. Ini nama yang dilarang. Kenapa? Husain itu nama orang. Apa pula jadi hamba kepada Husain, kan? Tapi kalau di sini Nabi kata apa? Ulama kata sama juga Abdul
Muttalib, nama datuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan? Abdul Muttalib, hamba kepada Muttalib. Tapi Nabi masih panggil dirinya, aku putra Abdul Muttalib. Nabi tak tukar nama datuknya. Kenapa? Di sini ulama kata, kalau orang itu nama jelek, keturunan kita ni ada yang nama jelek tapi dah meninggal, dah meninggal, maka tak perlu mengubah namanya. Sebut saja panggilan namanya. Faham tak? Kakek kita, moyang kita, apa nama dia, itulah nama yang kita sebut. Faham tak? Faham tak? Contoh Abdul Muttalib tadi kan dah meninggal, tapi Nabi masih menyebutkan, aku putranya Abdul Muttalib. Jelas? Kalau dah meninggal tak perlu diubah namanya. Ini nama-nama yang tidak dibolehkan, kan? Terus nama-nama yang makruh, nama-nama yang makruh. Nah, jangan beri nama yang apa ya? Di sini sebutkan contoh Rabah. Rabah maksudnya yang beruntung, yang beruntung. Nabi kata jangan seseorang memberikan nama dengan nama Aflah, Rabah, Yasar, Nafi. Nabi larang. Kenapa Nabi larang? Kerana Nabi tidak mau. Apa maksud tadi? Rabah, contoh Rabah orang yang beruntung. Contoh nih, ada yang cari Rabah di mana? Terus kita, oh Rabah tak ada di sini. Apa maksudnya? Orang yang beruntung tak ada di sini. Faham dong? Seolah-olah apa? Semua kita kena. Faham dong? Maka Nabi kata jangan beri nama seseorang yang nama seperti itu, kan? Maksudnya berkaitan dengan kita semua, kan? Contoh di sini lain ini apa lagi? Najah. Mana Najah? Oh, Najah tak ada di sini. Najah maksudnya sukses, orang yang berjaya. Najah tak ada di sini. Jadi kita ni bukan orang yang sukses jadinya, kan? Maka Nabi larang. Boleh beri tapi makruh. Terus nama yang dilarang, nama-nama syaitan. Nama syaitan tahulah, Hanzab, apa lagi? Nama-nama pemimpin ataupun tagut. Firaun. Ada yang beri nama Firaun? Beri anak namanya Firaun ke, Qarun ke. Ini nama-nama yang tak baik, tak usah diberi nama, kan? Tak usah diberi nama-nama yang aneh. Terus nama-nama malaikat pun makruh. Jangan disebutkan nama-nama malaikat. Itu makruh. Terus nama yang makruh, nama-nama yang ada unsur tazkiyah. Tazkiyah ni maksudnya yang menganggap dirinya baik. Mubarak, orang yang diberkahi. Muflih, orang yang sukses. Barrah, wanita yang baik. Ini nama-nama yang apa? Menganggap dirinya baik. Tapi kalau kita unsurnya cuma nak beri nama sahaja, tidak ada makna, bukan anggap dirinya baik, maka hukumnya boleh. Faham tak? Jadi pokoknya beri nama yang simple lah. Simple, nama-nama sahabat, nama-nama Nabi, nama-nama Allah digandingkan. Itu boleh. Selain daripada itu, jangan nama-nama yang aneh. Contoh apa? Awal huruf suami dengan awalnya nama isteri digabung. Ada bu? Ada? Terus entah apa namanya muncul, kan? Ada? Iya, makanya kata entah apa maknanya, kan? Contoh, bang, apa nama bang? Bang, nama? Apa? Alfa, nama isteri? Rini. Alfini pula. Contohlah antum kaitkan nama dua tu, entah apa muncul namanya, itu bukan sunnah, bukan sunnah, tak ada erti namanya. Kononnya nak dekatkan diri lah, konon kan, supaya anak tu ada nama bapaknya, ada nama maknya. Tak usah, beri nama yang baik. Faham tu? Baik itu saja. Kalau tak faham, tanya dengan ulama, tanya dengan orang berilmu. Nama ni apa? Walaupun bahasa Arab. Sebab bahasa Arab ni sebutannya apa? Lain, tulisannya lain. Seperti tadi Asiyah kita dengar, bagus je, tapi ternyata nama perempuan yang bermaksiat. Maka tanya ulama, Syekh, betul tak saya nak beri nama anak saya ni? Ni betul tak nama ni? Kalau dalam bahasa Arab apa tulisannya? Nanya.
Supaya tahu, oh ni betul namanya ni, insyaAllah nama yang baik. Jadi minta tanya dengan orang-orang berilmu, ulama-ulama kita. Itu lebih berkah, lebih berkah. Baik, silakan yang mau nanya. Ada pertanyaan? Iya, Pak, ya, Hidayat. Mustafa salah satu nama yang memang tidak ada tapi disebutkan, atau nama yang baik boleh diberikan kepada Nabi gitu, boleh. Memang tidak ada dalam ni sebutan, tapi Al-Mustafa boleh. Boleh. Cuma tidak ada digelarkan pada Nabi kita. Kan? Tapi boleh diberi nama. Mustafa itu apa ya? Lupa kat saya. Mustafa apa? Allah. Apa Mustafa? Ya Mustafa. Kan ada lagunya tu. Ni otak pagi-pagi ni tak jalan ni. Kan sedekah kan? Al-Mustafa kan? Termasuk buka buku Arab ni. Okey, sebentar Pak. Saya cari kok. Okey, silakan. Boleh tak beri nama Yasin? Apa lagi? Toha. Kan dalam Quran tu ada. Boleh. Itu kan nama-nama yang disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus. Yes. Kemudian nama yang gabungan nama dari Allah dan Muhammad, misalnya Muhammad Al-Ghazali, Muhammad Al-Ghazali, Muhammad Ali, Muhammad Abdul. Sebenarnya kalau sunnahnya tu beri satu kata. Dalam Islam tu jangan ada banyak perkataan, kan? Maka ulama kata sebaiknya, seafdalnya satu nama. Makanya jangan ada penambahan banyak nama. Tapi di sini kan sampai 3 kata, betul? Kerana nak masuk dalam paspor, KTP, betul kan? Maka orang Malaysia tu mudah, nama bapaknya dimasukkan situ, Faizal Ilahi bin Habib Rahman, kan? Maka dah panjang dah. Maka sebaiknya terdiri daripada 2 kata ataupun satu kata. Di sini boleh, selama itu memberi makna yang baik. Tapi ertinya panjang loh, kan? Apa makna tadi kataannya? Kalau dibaca tu apa maknanya? Kalau dicantum semua nama tadi, dibacakan sekali. Maknanya yang baik atau tidak? Ataupun bawa makna yang lain? Kalau bawa makna yang lain, jangan. Kalau semua itu yang baik, tak ada masalah. Gitu. Nabi-nabi lain boleh, Yusuf, Ibrahim, malah nama anak Rasulullah Ibrahim. Nabi beri nama anak lakinya Ibrahim. Boleh, tak ada masalah. Tapi jangan pula nama agama lain. Ya, contoh Nabi yang dah dalam Quran. Sebaiknya nama-nama yang disebutkan dalam Quran, nama-nama Nabi. Jangan beri nama di luar, contoh Daniel. Apa lagi? Apa? Apapun nama, itu kan tak ada dalam Quran Sunnah. Sebaiknya dihindari. Sebab takutnya bawa makna kepada agama yang lain. Gitu. Hizkiel, kan? Itu nama-nama yang bukan kita pernah dengar. Tapi ada dalam kitab mereka, kan? Tapi lebih baik kita beri nama yang kita tahu lah. 25 Nabi tadi itu salah satunya. Maka tadi kerana tak faham, dia beri nama Diana. Dan Siti. Tahu Siti? Ada yang nama Siti? Siti Maimunah, Siti Nurhaliza. Orang Malaysia tu suka beri nama. Ternyata Siti itu namanya bahasa Arab tu tak ada nama Siti. Faham tak ni? Siti Khadijah. Orang Arab tak panggil Siti Khadijah. Faham tu? Hanya di Nusantara yang panggil Siti Hadidah. Rupanya Siti itu maksudnya gelar perempuan. Faham tak? Puan, tuan, puan, kan? Jadi Siti itu puan, puan Khadijah, puan Aisyah.
Ya, nggak usah masuk ke sana lah Pak. Dah keluar dari ini. Dah lanjut. Di menyimpang lagi gitu. Ada? Boleh, sahabat Nabi boleh, wali Allah boleh, orang-orang soleh boleh. Nah, silakan lagi. Iya, yang terpilih. Betul, baru orang ingat. Yang pilihan, boleh. Pilihan. Selanjutnya, ya Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunnah, Maka saya katakan tadi, dah saya jawab tadi kan, dari awal saya sampaikan, walaupun namanya baik, akhlaknya tak baik, kan tak jamin. Dia kata namanya bagus Muhammad, terus perangainya pun bagus, iman, baru dia masuk surga. Gitu. Joni. Tapi akhlaknya bagus. Bagus masuk surga lah. Ini bonus Pak, ini maksudnya sebaiknya disunnahkan beri nama yang baik. Bapak ya? Bukan dia kata, ni nama saya Faizal, pasti masuk surga lah. Yang nilai nanti Allah, takwanya ada nak, iman nak. Gitu Pak. Tadi nama Muhammad, kenapa saya kata nama Muhammad? Itu khusus untuk Rasulullah. Nama Muhammad tu nama pun dimuliakan. Itu maksudnya. Siapa ya? Ada lagi? Ya Pak. Silakan. Nama orang kafir pula ini ya? Napoleon ke, Hitler ke, itu nama-nama yang bukan nama dari kalangan kita. Sebaiknya dihindar. Maka sebaiknya nama-nama seperti itu tuh dihindar. Orang ingat keren, bagus nama ni, tapi itulah tokoh-tokoh tu cari tokoh Islam, tokoh yang Islam. Memang prajurit ataupun orang-orang hebat dalam Islam itu yang lebih baik. Jangan beri tokoh-tokoh orang kafir. Itu. Dan kita tak tahu Napoleon ni Muslim apa tidak, kan? Muhammad Soeharto, kan boleh. Kalau dia Islam, nah insyaAllah boleh. Kan? Ya Bu, ada pertanyaan? Silakan. Ibu-ibu nak nanya? Ada? Iya, silakan Pak. Menanyakan masalah Pemberian nama. Jadi kalau orang Timur Tengah itu banyak apa arti al? Al itu kan maha, yang dalam Islam itu sebenarnya tak boleh disebut al, kan? Nah, kalau itu disandarkan dengan asma Allah dilarang, kan? Al-Ali, yang maha tinggi, yang maha tinggi, kan? Ya, itu satu. Yang kedua ini kalau al-marga, itu lain, itu diboleh. Penyebutan itu semua pendapat di depannya, kan? Alif lam itu ditambah al. Yang tak boleh itu al yang memang asmaul husna, itu yang tak dibolehkan. Maka kita digandingkan dengan Abdul Rahman, kan? Abdul Ali, ya gitu kan? Yang tidak disebutkan al itu yang tertinggi, yang gitu. Abdul Raja, boleh. Itu Pak ya? Selesai. Muhammad digandingkan dengan sifat yang baik. Sifat Allah. Muhammad Rahman. Tergantung boleh. Makruh tapi boleh. Bukannya kita mengagungkan Muhammad tadi, tapi nama itu digandingkan Muhammad dengan sifat Allah Rahman. Boleh. Tapi kalau dari susunan kalimat itu kan
berarti Nabi Muhammad dan derajat lebih tinggi dari Allah. Itulah saya kata, pemahaman kita tu gimana? Kan saya kata tadi, kalau bukan bentuk pengagungan, bukan kita nak ni, tapi semua sekadar nama yang baik kita campurkan, boleh. Bukan tadi dia sebut nama Muhammad Rahman, dia lebih tinggi daripada Allah lah. Tergantung pada niat orang yang beri nama tadi. Sip lagi, ada? Lalu itu wasat. Mana ni? Sini ke sini? Bapak dulu. Bapak dulu. Nah, saya namanya Muhammad Priyamudi. Muhammad Priyamudi. Priyamudi. Apa maksudnya? Maksudnya ini pria yang berbudi. Priyamudi. Oke, terus? Boleh. Maksudnya boleh. Muhammad Baik. Boleh Pak, boleh lah. Kalau maknanya itu baik. Walaupun kita ambil dari bahasa lain, bangsa ataupun bahasa lain lah kan, buatkan selain dari bahasa Arab, bahasa Jawa ke, bahasa Madura ke, selama itu bawa makna yang baik, boleh. Ulama kata boleh. Tapi afdolnya diberi nama dalam bahasa Arab. Afdolnya. Semua kalimat tu Arab. Tapi kalau kita nak ambil sikit Madura, masukkan sikit Jawa, selama ia makna yang baik, boleh. Saya bayang mudah-mudahan masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, silakan Pak. Kalau memberikan nama Muhammad Ego boleh tak Pak? Ego. Muhammad Ego. Cheng Ho Muslim. Dia panglima perang Muslim. Boleh. Tak ada masalah. Bukan kerana Cina tadi, kerana dia panglima laksamana yang Muslim. Kan Cheng Ho memang buktinya dia Islam. Boleh Pak. Napoleon tadi tak tahulah Islam ke tak dia kan. Kalau dia Islam tadi bolehlah. Cheng, apa maksud bahasa Cheng tu dalam bahasa dasar Cina ni, apa maknanya? Ho, masih baik nama tu. Boleh. Selama bukan nama-nama dewa mereka, kan? Itu dilihatkan dulu. Ada tak nama dewa dia seperti itu? Kalau tidak ada, boleh. Terus ada yang nama Dewi, ada yang nama sini ni banyak nama Hindu dimasukkan ke bahasa Indonesia, betul kan? Banyak unsur Hindunya. Kan? Banyak unsur Hindunya masuk ke sini. Rama, ada yang nama Rama. Ada Rama. Wisnu. Shiva. Pak Shiva. Kalau ada nama-nama seperti itu dirubah, sebab itu nama Tuhan-Tuhan agama lain, dirubah terus. Itu nama yang paling jelek, tak boleh diberi nama. Nah, Islam itu tak dibenarkan seperti itu. Nah, orang Jawa itu banyak su. Banyak? Depannya pakai su. Soeharto. Artinya su itu super. Oh, super ya. Betul ya, nama mertua saya pun Suwarno. Nama mertua saya pun Suwarno. Jadi, baik ya. Kalau istri saya itu ada nilai Sri. Saya kata Sri ini kalau bangsa dalam Hindu, Sri itu macam kita Al, Maha, Sri. Itu macam Maha tadi, yang mulia, yang gitu. Jadi Sri, ada sini banyak Sri. Sri ni dia ingat Sri muka, bukan? Ada? Luar biasa lah. Kalau kita dah ada nama ni, dah terserah lah. Tapi keturunan kita tu minta anak kita, cucu kita tu diberi nama-nama yang baik. Kalau kita dah tersalah, dah udahlah kan. Tak ada guna nak tukar sekarang pun kan. Dah meninggal, dah waktu dah habis lah kita ni. Jadi sampaikan pada keluarga kita yang di bawah seterusnya ni, keturunan berikut ini, minta beri nama yang baik. Itu yang bagusnya.
Jadi masalah nama tadi Nabi Muhammad kan bagus Pak. Iya. Tapi kebanyakan dia singkat Pak. Mat. Imannya bukan. Jadi sunnahnya juga kalau kita memanggil orang jangan dengan panggilan yang pendek-pendek gitu. Panggil dengan namanya tadi. Kalau namanya Muhammad, panggil Muhammad. Bang, Muhammad mana Muhammad? Jangan Mat mana Mat. Orang kita suka singkat. Dah namanya bagus, Faizal. Pejal mana Pejal? Sal mana Sal? Kan gitu panggilannya. Orang-orang kita suka ambil yang ujung, kan? Jangan, sunnahnya itu harus beri nama yang panjang. Harus panggil dengan panggil yang panjang. Husnul. Husnul mana nih? Ada husnul khotimah, ada husnul su'ul khotimah, yang mana nih? Husnul boleh, husnul. Oh. Pakai ho ke pakai ha ke ho? Ha. Husna, dia ada dua tuh, ha, ho lain. Nama siapa tuh? Pak Usnul? Ada Pak Usnul? InsyaAllah di sini semua nama-nama baik semua sini, InsyaAllah. InsyaAllah nama baik sini. Udah ya? Siapa? Iya, satu lagi. Kalau hubungan dengan hidup, masalah nama itu dari tidak ada yang bersoal, dari laki hubungan yang mati. Hubungannya? Yang mati. Salah satu misalnya mualaf, nama dia dari ideologi. Kan harus disebutkan orang kafir, karena orang itu non Islam. Jadi urusan orang yang untuk mendoakan mereka ini dengan media ini, apakah memang wajib disebut? Ya tetap disebutkan. Maka saya katakan tadi, walaupun orang itu meninggal, dia Islam kan, dia meninggal. Ini mu'alaf ya, mu'alaf. Tapi namanya tidak ditukar, masih nama Nasrani dia, nama agama lain dia. Nah, tetap kita memanggil dengan nama asalnya tadi, tidak usah ditukar namanya, sebab dah meninggal, dah mati tadi, kan? Nah, contoh anaknya nama Muhammad, jadi bapak tadi yang meninggal Joni, Muhammad bin Joni, sebut juga Muhammad bin Joni, dah, tak ada masalah, tak ada masalah. Jadi urusan dah meninggal tu dah selesai dah. Nah, walaupun namanya tadi tak baik, kan? Namanya agama lain, tak ada masalah, tetap disebutkan. Nah, sebutkan. Oke. Adi. Nama Muhammad itu dari apa? Asalnya dia dari surat Al-Hujurat. Ayat 11. Jadi itu apakah orang tersebut tidak dicerminkan ini ayat 11 Wahai orang-orang yang beriman, janganlah suatu kaum kaumnya yang lain karena boleh jadi mereka diperolokkan lebih baik dari mereka. Yang mohon dan jangan pula perempuan memolok-molokkan perempuan lain karena boleh jadi perempuan yang diperolokkan lebih baik dari perempuan yang memolok. Jangan kamu saling mencela satu sama lain. Janganlah saling memanggil dari burung panggilan adalah panggilan yang burung fisik salah beriman. Dan barang siapa tidak bertobat maka mereka itulah orang-orang yang apakah orang yang tidak kena ini orang. Jadi pertanyaannya? Dia pertanyaannya? Yang namanya manggil Muhammad, bukan, itu ayat itu merujuk kepada panggilan kita. Kita memanggil orang dengan panggilan jelek. Gemuk. Si hitam. Maka Allah larang kita memanggil dengan seperti itu. Bukan panggilan nama tadi, dengan panggilan gelar-gelar yang jelek. Itu merujuk kepada ayat surah Al-Hujurat tadi. Bukan ngolokkan, itu memang nama dia dah. Dan nama dia. Yang maksud ayat tadi, kan Bapak suruh saya tafsir ayatnya tadi. Ayat itu merujuk kepada panggilan seseorang. Jangan antum memanggil dengan gelar yang tak baik.
Kan contohnya di hitam, janganlah memang kau ini hitam pun lah. Ya. Jadi jangan memanggil diri gelar-gelar yang jelek tadi. Kalau soal nama, jadi kalau dah diberi nama dia tadi Muhammad, terus belakangnya memang kafir, ada salah, bukan mengolok-olok, memang nama dia lah. Bukan nama dia lah. Itu. Sip? Udah? Oke. Ada lagi? Udah? Sip, ibu-ibu ada yang nanya? Tak ada ibu nanya nih? Ada? Tak ada bu ya? Sip, itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.